Yugar ttɛeggiḍeɣ, tzemreḍ akk. A xuya, c'est un plaisir deg wass-is. Safi, bɣiḍ ad d-tiniḍ am akken tendmeḍ deg zzwaǧ-ik, imi telliḍ imir-nni asmi tzewǧeḍ, neɣ? Aya! Tameɣra txedmeḍ, ameṣruf i tṣerfeḍ. Aya! Safi, kra din, kra din iruḥ. Ayu! S kra din. Zik! Zik ma yezweǧ yiwen. Amek i s-qqaren? Kulci mebruk. Ah, bien sûr. Tura ma yezweǧ, ur s-qqaren ara kulci mebruk. Amek ad s-tiniḍ, ah? Kulci mebruk ad s-tiniḍ. Jamais. Bon courage. Hada le combat. Bon courage. A dadda, l'armée. Tura nekkini sɛiɣ le droit ad ɛerqeɣ le grade maréchal, dayen. Asmi tella tmeṭṭut-iw tenwa tesɛedda-ɣ-d l'armée, wa fkan-aɣ-d la carte en famille, dayen. Dayen. Ugaden l'armée deg iman-nsen deg uxxam. Ayen ad tesɛeddiḍ akk, tesɛeddiḍ deg uxxam. Sɛeddaɣ deg uxxam akk. Lḥisab u lɛiṣab deg uxxam-nneɣ i yella akk. D ayen mi tettedduḍ, ah? D ayen mi teffɣeḍ f lexlawi. Zik ma ddmeḍ 100 melyun. Ad txedmeḍ s-yes-sen tameɣra. Ih, tessigra 100 melyun ay. Akka? Mi tura ddmeḍ 100 melyun, ilaq ad tferqeḍ. I wacu ad tferqeḍ? Ad tṣerfeḍ, ad tṣerfeḍ, meqqar-s. Tura ilaq ad txedmeḍ nnefs i tmeɣra, nnefs i berru. Ataya berru. Unka. Ad tebruḍ officiel. Mačči yiwet n lɛeqliya. Oh! Tura, bac ad tissin taqcict lɛali, ilaq ad textireḍ qbel l'avocat lɛali. Ad textireḍ l'avocat, ad tqeṣṣreḍ yid-s, ça va, labas, ur k-yuɣ wara. A l'avocat, ad k-steqsiɣ, en cas, lebɛid a Rebbi, sraɣ lmalayek timeɛzuzin, en cas zewǧeɣ, est-ce que tzemreḍ ad yi-tessebruḍ? Akken i zemreɣ, ruḥ ad txeṭbeḍ. D ṣṣeḥ. Ma ṭalay tezmer i temsalt-ik, ruḥ zewǧ. D ṣṣeḥ. Ruḥ ḥṣel. A wi ɣef yeshel walu, ḥader iman-ik di trusi. Bon courage, ad k-d-iniɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Zik ma d-truḥeḍ akka deg lkortège. Ad tmagreḍ ameddakel-ik, saḥit a Ḥalim, ça va, labas, ur k-yuɣ wara, ɛeddi-d ad teččeḍ imensi, c'est un plaisir, la ttawara, ttawara akka d-uɣ, ad teɛṭik ṣṣeḥḥa. Bien, ad tferḥeḍ akk. Tura ad truḥeḍ akka deg lkortège, ad twaliḍ ameddakel-ik. Mačči kif. Ah, truḥeḍ akka kini, saḥit, saḥit a Lmuxtar. Saḥit a Sami. Akken ɛni deg tameṭṭut-ik, xaṭi deg tameṭṭut-iw, ami d aproblème i d-newwi s axxam. Yella deg uxxam iḍulan, ugaɣ-t-id ad yimɣi deg uxxam-nneɣ, d aya. Transfert. Transfert kan, d aproblème i d-tewwiḍ ad yimɣi. D aya yellan, ad yefk iẓuran. D aya yellan, mačči am zik. Mačči am zik, tura mi d-tenniḍ awal-agi, mačči am zik, keččini da, yeɛni tecfiḍ di waṭas. Meḥsub, même ayen ata, même lfuruḥ-agi mgaraden gar tmeɣriwin n zik d tmeɣriwin n tura, yemgarad, tnufa-d la technologie, aṭas n leḥwayeǧ i yemgaraden. Zik timeɣriwin, zik ad ddmeḍ akka lxalat ad qqiment lqaɛa akkagi, uraren lxalat. Uraren lxalat, Allah ibarek. Uraren lxalat ad qqiment akka lqaɛa, ad tafeḍ ttɣennint. Ta tekkat afus, ta tekkat tagi. L'ambiance, a sidi. Ad ttɣennint. Ay amagra, ma nruḥ zger i waman, ma twalaḍ in-as ayen yellan. Tiɣratin tifermilin, lbaruḍ a les cow-boys. Zik akka i xeddmen timeɣriwin. Après, tura ttnufut-d aṭas n leḥwayeǧ. Tnufa-d tura la technologie, tura les moyens, zik-nni ttɛaraḍen kan akka deg ssuq. Tura yella Messenger, yella Viber, yella da. Isem-is? Yella Messenger, par exemple, le Viber, aṭas. Xaṭi, ɛawed-as-d kan umezwaru, isem-is? Messenger. Xaṭi. Akka i ssneɣ, akka i ssneɣ. Akka, gimi, xaṭi. Yesɛa akken nniḍen? Yeɛni leqraya n ddunit aṭas i teqqar. Isem-is i tenniḍ? Messenger. Xaṭi, qqaren-as win Msinger. Msinger. Win qqaren-as Msinger, netta i yessengren liḥala. Netta i yessengren liḥala. Tura ad tessiwleḍ i teqcict par exemple, twalaḍ ad k-id-twali. Amek, ça va, leɛmer-ik? Amek, cebḥa, tqerrara. Aya d aɣwic. Aya d aɣwic. Après teqqar atan gma yettẓalla, yecbeḥ. Yettẓalla. Ɛad akka ilan bla luḍu, neɣ amek? Ulac am zik a mmi. Zik ad ddmeḍ akka tabrat, akka ad tceggɛeḍ i temdakelt-ik. بعد بسم الله الرحمن الرحيم. بعد أن أرفع قلمي les problèmes iɣeflan. Mufdi Zakariya. Après, ukessar-nni as-tektebeḍ, أتركك بقلمي وليس بقلبي. Après, as-txedmeḍ akka yul lkur d amciṭuḥ s useggas, as-txedmeḍ la flèche uberkan. La. Romantique. Après, tabrat-nni as-tceggɛeḍ, ad tt-tawi direct ar deffir tzemmurt ad tt-teldi. Ana ɣer bibek taɛet buɛlamin. As-terɣ imeṭṭawen, ad tefreḥ. Après, tura inufa-d akk, neɣ i d-wagi. Ɣas akken s leqlal les moyens, mais yella le goût i temɛict, yella, tella nniya, aya. C'est un plaisir. D ṣṣeḥ. Tella nniya, yella kullec meḥsub. Tura, Tura yemgarad, yemgarad akk. Didiḥ. D acu i yeswehmen daɛni, a Mass Muxtar? Naɛam. Telliḍ deg Marikan, telliḍ deg Marikan, truḥeḍ ar Marikan. Truḥeḍ ar Marikan axaṭer gma-k dinna i ixeddem, truḥeḍ ar dinna, teqqleḍ-d ar dagi. Après teqqleḍ-d ar dagi, d aḥemmel i tḥemmleḍ tamurt-ik, neɣ d tamara kan, neɣ? D beɛd ayɣer i d-uɣaleɣ? Ttma ayen i tesɛeddaḍ akk dagi, tuɣaleḍ-d, ur ẓriɣ ara tura ma yeffeɣ fell-ak, neɣ? Bɣiɣ ad d-iniɣ ayɣer i d-uɣaleɣ deg Marikan. Ayɣer? Axaṭer ruḥeɣ. Truḥeḍ tuɣaleḍ. Fagi d-uɣaleɣ, rekbeɣ l'avion uɣaleɣ. Dayagi. Mais dinna deg Marikan c'est un plaisir. Bien. Anaɣ amek i tedduɣ dinna? Ak. Wessiɛ lḥal, ulac wagi d-irun. Ah, tout est grand. Anaɣ agad Rebbi, lmakla. Teqqimeḍ akkagi. Hamburger. Les hamburgers. Agad Rebbi, annect-ili-tt. Par 15 ad d-yan lepnu. Yerna yuɛer lmakla. Ah? Yuɛer lmakla. Asekta dagi ad d-iqerres dagi. Ad tdewreḍ, ham, ad d-iffeɣ dagi. Wala ilaq ad teṭṭfeḍ s la carafe akk, après ad teččeḍ. Après ad tḍeggreḍ la carafe-nnek ɣer iɣessan. N ṛṛemman. Ah, ɣer iɣessan n ṛṛemman. Ah, ouais, c'est un plaisir. Beṣṣeḥ. Mais quand même, tḥewwseḍ les gratte-ciel, tḥewwseḍ la statue de la liberté. Ah, kuḍ la statue-nni xmasek. Ah, vive, vive Imaziɣen. Ah, vive Imaziɣen. Mliḥ dinna, llan Imaziɣen da dinna. Bien sûr. Ah? Ulac anda ulac. Ah! Din i d, anda i llan les Indiens. Anda i d-xedmen les films, les western. Western découvre Christophe Colomb. Ah, western. Ɣur-neɣ ad d-nufa isem-agi western. Western ɣur-neɣ? Ah. Amek?